Me dieron buenos regalos esta Navidad, así que se los quería enseñar. Estos audífonos, los Beats Studio, se ven hermosos. Literalmente este color, miren ese color, qué belleza. Tenemos protectores para evitar que el sudor dañe los cushions. Acá yo y la wife obviamente probamos los audífonos. Están súper cool. Bueno, para el plato fuerte, donde está la mayor parte del gasto, mi esposa se puso la capa y me compró un Garmin, que es el mejor reloj inteligente para entrenamiento. Díganme para que vean la comparación entre los Apple Watch y los Garmin, que eso pronto viene bajando.